Tripura dopha ni bisingni Anok sub tribe ni keha bosong Atharo bosong ba Atharo sandai bohno bono. Si Atharo sandai ni keha waitham rumai pumang salaimani pana no palai jakni thaitomo fainai 25 by 20 tarik i masni khana baisone si pana dre phai manjak phaini bai si panani committee ni okra rok central committee ni okra rok bok haide khlai jotono saha aro barai khlai si pana dre jualla jai tong barai khlai jualla i barai khlai jai khlai lai tong bok srai srai funuha phade sing bro kussa nai nelan thang bok ei na khai ta komlan taina sa horoi pai bai de balong halang berai hopa hapa na le sang nai thalang ne pai de bayarang mai pre wa song go do ge mai cho mai matam na pelai sa lai ane sang pai de bayarang pai de la khera Kulumkha jotono te sini Atharo sandai ni that pumang pana sungsa jai tong phainai 25-26 February sal mario te sini Atharo sandai je jaga tong sini iras bakmara horidas para sabrum south Tripura oro phai manjak phai hala gamung nai chung bibina jaga thai gurai ha bibina jaga thai gurai mane loge loge chung tini i jaga chung tabok pumang pana sane hnei chung songjaka bani loge loge sini central committee songjaka ma pha tahuk buhukni yaktui bai sona emon babe khlai tisaha ma pharok chung i jaga phaiha sini Atharo sandai hnei chung bo jaga tong chung bana saitoi manha bani loge loge sini je melago sini integrator manjangnai sini sat honorable Tripura dophani Birendra Tripura sarna koija bo phainai alai chini chief guest manjangnai honorable Josephine Tripura lifetime founder Tripura subalai butho ar chini chief guest phai to special guest phai to chini Sosindra Tripura TCB ni president central committee ni te ara chini phai to deputy narang south zone ni honorable Satsena Mohan Tripura আর বিভিন্ন যে সান্দাই বংশরংনি যে পমাং সাজাগ্রাও বকবো যত চিনি ই পান্ডা ফাই মানজাক ফাইনাই এই যতন কই যাও যে চিনি ফাইনাই 25-26 ই যে চিনি পানানো মাসাং খালাই তিসানি বাগৈ যতন খাবাই হামজাংমাই ইয়াফারে তে আং যতন কই যাও চিনি ই পানানো মাসাং খালাই তিসানাই হিনাই আং খাকयो হামবাই ই মাসিনি 25-26 salmario salini rumai panda songsa jagnai tini kumutini ongoi tini paramurani ongoi sini bongson ongoi joto i panagna naithok masang khlaioi e manjaknani bagai khabai khukbai lamsor narokna hambai jotona mohas central committee ni asuk jak thai nok sing nokna hamsinai rumno sramja sini i moha joto pura ire central committee ni asuk jak nai yang uklok tebo tongo moha sini mobo sini kabangma sini okra rokni tongthai sing snam jaga pomang naran kabangma bosongni phaina rokne i jaga asuk jangnai i sini yang buskang doni nokbo je snam jak i moha sini gate ni lama mo sini gate ni lama ireni sini gate skang sini carpet dok boi kabangma khlai sini i pendela habjaknai habnai lama mo joto nok nai tongde yang skang kia mo buskang dre lakha buksa tongnai khali joto borok re soklai nani bagai imo hasini decoration rokni chair table asuk jak rung oja mo joto imro mani khunai tubuja yang tia botong ar kabang ma tog lak songjaknai jinis
moha are yang tia sekang tia bo tong sini ne helai room de kabang ma mandi rok tong nok nuano yang sekang tia nok sekang tia phai nai mana tabok current ni light ni bai problem ni bagai nukla kusasa moha pura naison phelen no ibo room 3-4 room pura boti kha tonjak sinim pana ni bagai je songthai tongthai ni bai nai phedi noiro kabang ma mela tong bisinga tabok current kri ni bai seng kabang ma nong phung magla ha ira mela mani tong yang bising terok sini prostuti seng ready already seng ready ungza je sini pana ni bagai wi ko yang tian nai halen nugo seng har bising tera sini VIP siar kabang ma tong hai mana no nai dia jaga ira nugo nam yang tiaro tabok hor ke ungza mo hasini i stes kang ni je gul sokor zo warza khle mo hasini bongsoni mundok sokjakna i jaga mun musung jaknai sini gas rok te pomang taimang songja jak katal rok kanbari rok bokno i jaga basar gai risa benar gai songjo to bokno mundok soni bagai song mundok sorunani bai i warang ready kha jak i jaga de mo yang buklong ni bohala bus stes mo hala sini mundok sokjana wa la yang tia lai sini moha VIP room i moha VIP room senam zaknai yang sekang tiani i moha yang sini simple me khamo sini joto borok asuk thai jaga sini mane lage sini ja orok phainai delicate phainai si delicate so i jaga sing asuk jaknai moha sekang tiani korok ni betos sajak nai thok khai sajak ar buskang dia mak thai sajaknai